Atu ni cawnpiaknak ka ngeih dingmi cu Pathian Pennak Luka le lamkaltu ti khi si. The Kingdom of God in Luke and Acts. Luke and Act ka ti Act khi ka van telh chih a ruang cu Act khi lamkaltu timi khi Luke nih a ṭial chih. Mah ca khan Luke nih vancung pennak silole Pathian pennak kha zeitindah hmuh ti kha tuni kan rak cawn dingmi cu si lai mu. Hi mah ca khan Bible ca chung i ka chim ka relmi vialte kha Matthai chung ka chim lai lo, a dangdang chung ka chim lai lo. Luke le lamkaltu nih lamkaltu chungah Pathian pennak kha zeitindah aa ṭial, zeitindah umtuning si ti kha kan rak cawn ning si lai mu. Nan fiang ma? Fawi te ko kha mu. The Kingdom of God in Luke and Act ti kha si lai. Hi, hi tlangtar hi a ngaingai ti ahcun Sia Khin Mawng kha nan van thei ti ma? Nikum i zong ya kan telpi mi kha amah kha chim ding amah nih chim ding mi kha si. Sihmanhsehlaw annih kha USA a kal caah khan keimah tu khan ka pek ṭhan mi si. I a ngan taktak a subject hi i hika zawn PowerPoint page hna khin cun 35 36 si rua ka ti. I mah tikah khan a ngaingai ti ahcun 4 hour 5 hour chim ding mi kha si. I 2 hours silo 2 and half hour nazi pahnih silo nazi pahnih le cheu ka rak man lai i a rannak tu in khan rak chim khawh ka zuam lai ti kha van in nawl kan duh mi hna si. Hi nan nih cu lungfim lawng te khan nan si cang i kei atu i ka chim dingmi cu thawngṭha chim khan si lai lo i Bible sang kaimi cu chim bantuk khan kan chimh hna lai. I nan thluak kha rang tuk ko vuk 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 tiah khan follow khan nan tuah thluahmah lai maw? I note zong khan nan i lak thluahmah lai, nan phone zong khan rik nan tuah thluahmah lai, ca nan ṭial thluahmah lai silole hman nan thlak lai. Hi Bible sianginn kaimi student bantukin khan sianginn ca nan cawn bantuk khan atu hi ca nan cawng lai ti kha van in chimh kan duhmi hna si. Systematic tein khan vancung pennak cu zeidah a si, Pathian pennak cu zeitindah a si, Luke nih Pathian pennak cu zeitindah hmuh, zeitindah hrilhfiah, Bible ca nih Pathian pennak cu zeitindah hrilhfiah ti kha kan rak cawn ning si lai maw? Mah tiang cu fiang ko lo mei? Si. Hi a tawinak tein ka rak chim lai i Pathian pennak cu zeidah si tiah kha biahmaiṭhi ah i Greek holh in cun kan sia tein an chim lengmang cangmi kha si ka chim ti lai lo. E a sullam cu kingdom ti cu ukmi ram ti khi si ko i cun verb in cun reign ti khi si uk silole bawi ti kha si. Khakha an hrilhfiah lengmang cangmi kha si tam ka chim ti lai lo. Cun Biakam Thar ah hin voi 162 a um kingdom timi biafang hi mu. Cun Luka ah hin voi 46 um i maka kha a Greek Bible ca chung bak ah khan si i maka kha a dang i kan ka zawn ah sia thawng a rak tuahmi kha anih King James Version kha rak lakmi si ca khan tlawmpal te a vun tlawm deuhmi kha lo sihmanhsehlaw a khat ko mu. Cun lamkaltu ah cun Pathian pennak timi biafang hi voi riat um ti kha a tawinak tein rak langhter ka duhmi a si. Mah tiang cu fiang ko lo mei. Khika zawn ah khin khi the kingdom of God population you vancung pennak ah nang tah naa tel lai maw timi biafang kha biapi tukmi si. Vancung pennak hi na cohlang lai maw? Na nunnak ah vancung pennak cu rak rat a duh mah tikah na cohlang lai maw na cohlang lai lo timi kha biapi tukmi mah question kha donghnak kan hal ṭhan te hna lai. A tampi cu vancung pennak ka ngei cang ka co cang nan ti si lo mei? E a ṭha tukmi si. Mah kha atu nai i kan siapa Sia Thawng nih thlacamnak an tuah piak hna khan vancung pennak a comi nan um lai tiah ka zumh. Khakha program overtime in kan van tuahmi lo sihmanhsehlaw vawlei cung thilri vialte vawlei pumpi nih a cawk khawh lomi thlarau pakhat kha mah ah khan pakhat ma si lai ka thei lo pahnih ma si lai pathum ma si lai ka thei lo ka chim duhmi cu mah caan moment minute pahra te ah khan vawlei pin a cawk khawh lomi kha mah ah khan a cang. Nan theithiam ma vancung pennak a sunlawi tuk ning a sunlawi tuk ning cu mah ca cun Matthai a ngan 16 26 cun Luka thawngṭha zong ah siseh a timi cu mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak sungh ṭung ahcun zeidah san a tlai a nunnak hi zeite vawlei pumpi hmanh na caw kho lo ee tiah a ti. Hi khakha vawlei pi hmanh na cawk khawh lomi kha na ngaih ka ngaih a si ahcun mah khakha zei ka ti lai a sunglawi bikmi si cang. A sunglawi bikmi si cang. Okay, maka zawn ah khin kan i tel dih ko lai lo ma khi vancung the kingdom of God population ah khin kei ka tel ko lai tel ka duh timi kan kut thliar tawn hna seh. Oh, ṭha tuk ṭha tuk. Nan zate cungah tlung hrimhrim ko seh, um hrimhrim ko seh, lut hrimhrim ko seh. Amen. Okay. E, a pakhatnak bik i chim kan duhmi hna cu Pathian pennak cu Pa Pathian nih a umter timi kha si maw? Vancung pennak kan timi, Pathian pennak kan timi cu aa thawknak cu Pa Pathian sin a si. Mah khakha Luka thawngṭha cauk cawnpiaknak i a biapi bikmi a hramthawk bik i rak chim ka duhmi cu a si. Pathian bia nih timi cu amah cu milian ngan a si lai i cungnung bik Pa Pathian, cungnung bik Pathian Fapa tiah ti a si lai. Amah a hringsortu siangpahrang David bawi ṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek ti Pathian min thangṭhat um ko seh. De, amah cu hringsortu amah cu amah hringsortu David siang siangpahrang David bawi ṭhutdan kha Pathian nih a pek e ti. Hi kan siate nan chim cang kha pennak timi uknak kan timi siangpahrang tinak kan timi cu chankhat hnu chankhat in a kalmi si. Hi Pathian nih hin Biakam Hlun ah hin Pathian pennak kha David hmang in a rak timhtuah cangmi si. Hi kan Bawipa Jesuh Khrih cu David i zei a changtu David siangpahrang sinak vialte a changtu hi phundang kan chim si ahcun David pennak kha Biakam Hlun i rak kamh cangmi kha Jesuh Khrih a tling timi kha si. Hi phundang kan chim ṭhan a si ahcun Pathian pennak kha Jesuh Khrih a tling. Pathian pennak kha Pa nih khan Jesuh Khrih a tlinter ti kha Baibal ca nih a hramthawk bik i hika zawn i rak langhter ka duhmi cu a si. Sihmanhsehlaw khuachia kha Pathian pennak kut dong in ka ṭhawl hna ahcun Pathian pennak kha nan sin a phan hrimhrim cang tiah Jesuh Khrih nih a ti. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Khuachia kha Pathian kut dong in a ti. Keimah kut dong in a ti lo mu, Pathian kut dong in a ti. Chim duhmi cu Pathian kha Pathian in Pathian pennak kan timi cu Pathian a ra timi kha hika zawn i van langhter ka duhmi kha a si. Cun Baibal ca tang deuh kan hmuhmi cu cun ka pa nih pennak pakhat a ka pek bantukin nannih zong ka pennak chung i cabuai ah nan ei nan din i siangpahrang ṭhutdan ah ṭhu in Israel phun 12 kha hna kha bia nan ceih hna nakhnga pennak pakhat kan pek hna ee ti Pathian min thangṭhat um ko seh. Ka pennak chung i ka cabuai ah a ti. Nang ta atu ni ah hin Jesuh Khrih pennak cabuai hin a ṭhu a ṭhu te ding na si maw na si lo ti zong kha a biapi tukmi biahalnak si rak i hral ve te. Ka pa nih pennak pakhat a ka pek ee ti. Mah nih a langhtermi cu pennak vancung pennak kan timi cu Pathian nih Jesuh Khrih hmang in vawlei cungah a rak tluntermi si ti kha a pakhatnak bik i kan cawnnak cu a si. Cun tuurun hmete hna nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan Pa nih pennak cu nanmah kha pek an duh hna ee ti Pathian min thangṭhat um ko seh. Mah hihi Jesuh Khrih nih a chimmi biafang a si. Jesuh Khrih nih a chimmi ca a si. Tuurun hme tete hna ee tiah a zultu hna kha a ti. Hi atu ni ah hin a zultu cu an um ti lo i nangmah le keimah kha zultu kan si cang. Hi nangmah le keimah sin a chimmi cu nan Pa nih pennak cu nanmah pek kha an duh hna ee ti. Pathian nih hin Jesuh Khrih hmangin nangmah le keimah kha pennak kha pek a kan duh. Atu ni ah hin na cohlang lai maw? Atu conference ah hin na cohlang lai maw? Na cohlang lai lo timi kha biapi tuk. Pathian pennak kan co dingmi cu Pa Pathian nih a duhnak a si. Jesuh Khrih duhnak zong a si i Pa Pathian duhnak zong a si. I cucu a biapi tukmi a si i na cohlang lai maw, na cohlang lai lo timi kha a biapi tukmi biahalnak a si ti kha hika zawn ah rak nolh ka duhmi kha a si. Hika zawn Luka 12 a tang bik a tang bik 12 32 khi si. Maka zawn khi a hme 20 le Bible ca nan i ken sual ahcun ka hin ka ṭial ka tar ti lo caah a hme 22 nan zoh si ahcun zeidah kan ei lai, zeidah kan i hruk lai timi ah buai hlah u tiah Jesuh Khrih nih a ti. Pathian phundang kan chim si ahcun Pathian pennak tu ah khan buai deuh u tinak khi si. A hme 24 ah a peh ṭhanmi cu langak hmanh nih langak hmanh Pathian nih a cawm mi a sinak kha a kan cawnpiak ti kha kan ka ṭialmi kha si. Cun a ṭialmi cu langak cu thlaici zong an tuh lo, rawl zong an ṭuan lo, rawl chiahnak buk zong an ngei lo, rawl khonnak ruk zong an ngei lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw langak kha Pathian nih a cawm ṭhiamṭhiam. Chim duhmi cu Pathian pennak kha kan kawl hmasat, Pathian pennak kan ngeih cang a si ahcun Pathian nih khan a kan uk cang, a kan control cang i a pennak chungah khan zei ka ti lai, zeizong vialte kha kan pek cang. Phundang kan chim si ahcun nan lungfiannak dingah Norway ram hi siangpahrang nih a uk sehlaw siangpahrang nih khan a penmi hna, a ukmi hna minung vialte kha rawl ei hna seh, ti ding hna seh, sathawthaw ei hna seh ti kha duh cu si lo mei. Cu bantukin Pathian pennak kan ngeih si ahcun Pathian pennak chungah khan kan um i mah kan um a si ah khan cun amah nih khan kan herhmi vialte kha kan pek dih. Fimnak na duh cun fimnak an pek lai, rumnak na duh cun rumnak an pek lai. Cu ruangah cun Matthai paruk 33 zong siseh, Luka 12 31 zong siseh, Pathian pennak kha kawl hmasa u. Cucun nan kawl hmasat a si cun thil dang vialte zong hi kan pek hna lai tiah Pathian nih a kan ti. Pathian pennak na kawl hmasat a si ahcun zeidang vialte zong hi zei ka ti lai, na nun chung i na tonmi vialte suallam an ngei dih lai. Pathian pennak na ngeih lo a si ahcun sianginn na kai, na fim, na rum, nifatin sianginn na kai, nifatin rian na ṭuanmi zong kha hmailei ahcun pakpalawng si te lai. Sihmanhsehlaw Pathian pennak na ngeih a si ahcun na nunnak hi suallam a ngeimi si lai. Mah kha zeitik hmanh ah rak philh hlah u ti kha pakhatnak bik i rak chim ka duhmi cu a si. Pakhatnak a peh ah van nolh ka duh ṭhanmi cu hika zawn i tunai ka van relmi kha si. Sihmanhsehlaw Pathian pennak kha kawl u law hi thil vialte hna hi chapchih nan si ko lai e tiah Pathian bia nih a kan ti. A tang ah khan kan chim cang kha thil hruk ding, rawl ei ding, a dangdang ah khan buai hlah u tiah a ti. Luka 12 a tang ah khin mu. Hi a donghnak lei a van timi cu sihmanhsehlaw Pathian pennak kha kawl u law hi thil vialte timi cu tuan deuh i chimmi vialte kha si. Thilri le ei le din le a dangdang vialte kha. Pathian pennak na kawl hmasat atu ni ah hin nan kawl hmasat ca hin kaa lawm tuk. Conference ah nan rak rat hmasa ca hin kaa lawm tuk. Hi Pathian pennak kha nan rak kawl cang. Pathian nih a ka kawlmi paoh nih cun zeiti an ka hmuh lai. King u law zeiti awnpiak nan si lai. Pathian pennak nan rak kawl cang caah Pathian hi nan hmuh hrimhrim lai. Pathian Pathian pennak cu nan zate cungah um ko seh. Van i a ummi kan Pa, na min upat in um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Van ah na duhnak tuah a si bantukin vawlei ah tuah si ko seh, tiah Luke zong nih mah thai chung i um vemi kha Luke zong nih a ṭial ve. Hika zawn i van chim ka duhmi cu Pathian pennak kan ngeih khawhnak ding ahcun kan tuah khawhmi um lo. A ruang cu Pathian pennak kan ti lengmangmi, khamhnak kan ti lengmangmi, zungzal nunnak kan ti lengmangmi cu Pathian laksawng a si. Na tuah khawhmi cu hika zawn i kan Bawipa Jesuh Khrih nih thlacamnak a kan fialmi khi a si. Pathian pennak kha hal kha a si. Van i ummi kan Pa, na min upat in um ko seh, na pennak tlung cang ko seh tiah hal khi si. Kan nunnak hin na pennak hi rak tlung cang, rak tlunter cang ko ti khi hal khi a si. Atu ah hin rak hal ve, Pathian pennak hin na hal a si ahcun Pathian nih an pek hrimhrim lai ti kha. Pa nih, Pa Pathian nih Pathian pennak pek cu kan zaten vawlei mi vialte kha Pa, Pa Pathian nih Pathian pennak pek a kan duhmi kha si. Cucu Jesuh Khrih nih a chimmi kha si. Pa nih amah nawlngeihnak in a khiahmi khua caan le ni cu nanmah hngalh awk a si lo ee tiah a ti. Mi tam deuh in kan rak chim ṭhan te lai. Pathian pennak kan timi cu a tawi tein van chim ka duhmi cu Sia Thawng zong nih chim cang khah. Already, now, future a si. Pathian pennak timi cu a luancia kum thong hnih ah khan Jesuh Khrih rat ah khan a cang cang. I a cang cuahmah i atu ni tiang cang. A cang thluahmah rih lai caan a dongh hlan tiang cang lai. Mah hnu ahcun van kan kai tik tiang ah khin a full in a zate in a ning in Pathian pennak kha kan hmuh te lai. Atu kan nun chung zong hin a cang cuahmah. Sinate atu kan nun chung ahcun full in Pathian pennak hi ka, ka ngei dih, ka co dih cang tiah ti khawh si lo. A ruang cu kan nunnak ah hin taksa sinak kha rak um cu. Mah tikah khan a caan caan ahcun nahchuahnak zer ngeihnak tete kha rak chuah caan um. Ka chim duhmi cu Pathian pennak hi atu kan ngeih khawh. Sihmanhsehlaw a zatin a dih umnak in cun vancung kan kai tikah kan hmuh te lai ti kha Baibal cawnpiaknak a si. I makha ṭha deuh in kan rak kal te lai. I a pakhatnak i kan cawnpiakmi hna cu ka chimmi cu Pathian pennak cu Pa Pathian nih Jesuh Khrih hmangin a tuahmi a si ti khi si. Fiang fawi te ka lo mei hi Pa Pathian nih zei pakhatnak kan cawnmi cu Pathian pennak cu Pa Pathian nih a thawk Pa Pathian nih Jesuh Khrih hmangin a tlintermi a si ti kha pakhatnak i kan rak chimmi kha cu a si. Nan i cinken lai ma? Fawi te ka lo mei. Kei cu biahal ka hmang tuk. I mah first section a dih in khan next second voi hnihnak cawnpiaknak khan pakhatnak i kan cawnmi vialte kha hramthok na dih tiang a tlangtar tete kha kan hal hna lai. A zapi cun nan chim kho lai lo ca khan a tlangtar tete tal nan i cinken lo khan cun ka duh lai lo. A pakhatnak i ka chimmi cu Pathian pennak cu Pa Pathian nih zeitindah Mirang holh in an ti tiah cun God the Father brings about the kingdom. Vancung pennak cu Pa Pathian nih a umter a tuahmi a si ti kha pakhatnak ah rak langhter ka duhmi a si. Fawi te ka lo mei. Pahnihnak a pahnihnak cu Pathian pennak kan timi ha ṭhen awk a ṭha lomi cu Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau. Thiang Thlarau le Pathian pennak ti kha ka ti. The Holy Spirit and the Kingdom of God ti kha si ko. Chim duh bikmi cu Pathian pennak kan rak ti lengmang mi zong ah hin Thiang Thlarau khi aa tel rua lo ti khi mi tampi nih cun ruah a fawi te. Pathian pennak timi cu Jesuh Khrih pennak lawng a si ti ruah a fawi te. A ngaingai ti cun Pathian pennak a tlamtlin khawhnak ding ah hin vawlei cung i Pathian pennak zei kan ti lai, vawlei cung i Pathian pennak a tlun khawhnak ding, a um khawhnak ding ah hin Thiang Thlarau hi rian a rak ṭuan peng ve ti kha nan theih ding ah ka duhmi kha a si. A um sawhsawh lo, a um sawhsawh lo, a ṭuan peng ti kha nan theih ding ah ka duhmi kha a si. Pathian bia nih timi cu Thlarau Thiang cu na cungah a ra lai i Cungnung Bik huham ṭhawnnak nih an khuh lai. Cucaah a chuak laimi a thiangmi pa cu Pathian Fapa tiah auh a si lai ee ti Pathian min thangṭhat um ko seh. Mary nih khan fa ka ngei lai ti a theih tikah anih cu Mary cu pa sinak zong a thei lomi si. Pa sinak theih lo ti cu nan fiang ko lo ma, nan thei ko lo ma? Pa sinak theih lo timi cu pa he an i ṭi lo ti kha si ko mu. Pa sinak theih bak lo in zeitindah fa ka ngeih khawh lai tiah zei ka ti lai, vancungmi nih a chawnh lio ah khan Mary nih a ti. Sihmanhsehlaw vancungmi nih a timi cu Thiang Thlarau, Thlarau Thiang cu na cungah a ra lai i tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah ka te ah khan a chuah khawhnak dingah, vawlei ah a rat khawhnak dingah khan Thiang Thlarau nih rian a rak ṭuan cang. Phundang kan chim a si ahcun vancung pennak kan timi vawlei ah a rat khawhnak dingah hin a hramthawk tein Thiang Thlarau nih rian a rak ṭuan cang timi khi a si. Nan fiang ma? Fawi te ko si lo mei? I mah ruangah cun Thiang Thlarau le Pathian pennak kan timi hi ṭhen awk a ṭha lo ti kha nan rak theih dingah ka duhmi kha a si. Cun a pahnihnak Bible ca i van rel ka duhmi cu Thiang Thlarau cu a pum in ṭhuro bantukin a cungah cun a rung ṭum. Cun vancung in aw pakhat a rung thang i, "Nangmah cu kan dawtmi ka fa, ka fapa na si, na cungah ka lung a tling," tiah a ti. Ti Pathian min thangṭhat um ko seh. Thiang Thlarau cu a pum in ṭhuro bantukin a cungah a rak i fu ee, tiah a ti. Hika zawn te langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih tipil a in lio ah khan Thiang Thlarau kha a rak cawlcang ṭhiamṭhiam. Ka chim duhmi cu Thiang Thlarau hi Jesuh Khrih a chuahka zongah khan Thiang Thlarau thawng in a si i a tipil umnak zongah khan Thiang Thlarau nih umpi i Satan nih a tuk forh lio zongah khan Thiang Thlarau nih umpi ṭhiamṭhiam. A thihnak zongah khan Thiang Thlarau nih Thiang Thlarau thawng in a thi i a thawhnak zongah khan Thiang Thlarau thawng in a tho. Phundang kan chim a si ahcun Thiang Thlarau hi Thiang Thlarau nih hin Pathian pennak hi vawlei ah hin a rak ratpi khawh ti kha phundang in chim khawh khi a si. Cu ruangah cun Pathian pennak le Thiang Thlarau cu zeitik hmanh ah ṭhen khawh a si lo ti kha nan theih ding in ka rak duhmi kha a si. Pathian bia nih a ti ṭhanmi cu Jesuh cu Thiang Thlarau he khat in Jordan tiva khan a rak kir i Thlarau nih ramcar chungah khan a kalpi. Khika ah khuachia nih ni 40 chung kha a rak tukforh ee tiah a ti. Tukforhnak chung i teinak a petu ni 40 chung rawl ulh in thaba in a umnak vialte ah khan Thiang Thlarau nih a umpi. Thiang Thlarau nih umpi hlah sehlaw a thi hmanh thi men lai cu. Ka chim duhmi cu Pathian pennak kan timi ah hin Thiang Thlarau hi rian a rak ṭuan zungzal ti kha zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi kha a si. Dat khi a dih rua i mah hihi zaangfahnak tein. Kal kho ti lo. Next ngah ti lo i. Ka zal ah khan dat khi um men lai te ka ruah. Ka ka khan pakhat dat khi ka Okay. Se maka zawn ah khin e tunai ka van chimter mi te kha se Jesuh Khrih a thih lio khan Jesuh a thawhtertu thlarau kha nan chung i a um ahcun a ti. I Jesuh Khrih a rak thawhtertu zong kha Thiang Thlarau thiamthiam ṭhiamṭhiam kha a si. I a chuah lio zong ah khan Thiang Thlarau thawng in a chuak. Tipil a innak zong ah khan Thiang Thlarau thawng in a si. Thiang Thlarau nih a umpi. Tukforhnak in lio zong ah khan Thiang Thlarau nih a umpi. A thih zong ah siseh, a thawh ṭhan zong ah khan siseh, Thiang Thlarau thawng in a si. I phundang kan chim a si ahcun Pathian pennak cu Thiang Thlarau thawng in a cang vemi a si ti kha Luke thawngṭha le Luke nih a hmuh ning a si ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si ti kha van chim ka duhmi kha a si. Zohhmanh u, ka pa biakamnak cu nan cungah ka rak thlah. Cucaah cunglei huham ṭhawnnak he thawmh nan si hlan paoh cu Jerusalem khuapi kha hngak ko u, tiah a ti. Hi mi tampi nih cun thawngṭha kan chim lai, thawngṭha kan chim, kan thiam tuk kan ti. Pastor tampi zong nih zei kan ti lai, Thiang Thlarau khi minung ṭhawnnak in khan mi kha kan va khamh hna rua i Pathian pennak kha kan ngeihter kho hna rua ti khi zei ka ti lai, minung tampi nih an ruah tawnmi a si. A ngaingai ti ahcun Pathian pennak a petu hi Thiang Thlarau bak a si, Pathian bak a si ti khi nan theih awk a si. Keimah nih hin ka chim cuahmah hin, keimah nih Thiang Thlarau ngah ko, Pathian pennak nan chung um ko seh ka ti zong ah hin, a chim cu ka chim, sihmanhsehlaw nan chung taktak i nan ngeih khawhnak taktak ding i rian a ṭuan cu cu Thiang Thlarau a si. Pathian pennak kan ngeih khawhnak ding ahcun Thiang Thlarau thawng lawng nan si ti kha Baibal ca umtu ning a si. Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si ti kha nan theih ding ah pahnihnak ka rak duhmi cu a si. Cun an dihlak tein Thiang Thlarau in an khat dih i Thlarau nih a chimter hna ningin holh dang in an holh ti Pathian min thangṭhat um ko seh. Thiang Thlarau in an khat dih. Thiang Thlarau in khah timi cu Pathian pennak chung i um khi a si. Pathian pennak chung i na um a si ahcun Thiang Thlarau in na khat tinak khi a si. I mah ruangah cun Pathian pennak kha zeihmanh in ṭhen khawh a si lo ti kha hika zawn ah kan hmuhmi kha a si. Peter nih a chimmi cu velo Luk lamkaltu thawngṭha kan hmuhmi cu Peter nih bia a chim lengmang lio ah cun a bia a ngaimi hna cungah khan Thiang Thlarau a ṭum a ti. A bia a ngaimi hna cungah khan Thiang Thlarau a ṭum. Peter nih thawngṭha a chim tikah hin mi tampi an hrin ṭhan. Mah khakha mi tampi an hrin ṭhannak kha Thiang Thlarau thawng in a si. Peter bia a chim thiam ruang khan si lo. Peter nih a chim thengmang ruang khan si lo. Thiang Thlarau nih zei ka ti lai minung cungah khan a rak rat ca khan a si. Phundang kan chim a si ahcun mi a pianthartertu mi nunnak i zungzal nunnak kan ngeih khawhnak ding i kan nunnak i a rak rami kha laksawng kan ti lengmang mi kha Thiang Thlarau thawngin a rak ra zungzal mi si ti kha hika zawn i langhter ka duhmi kha si. I pahnihnak i nan theih ding nan i cinken ding ka duhmi cu Thiang Pathian pennak kan ti lengmang mi cu Thiang Thlarau thawngin a rak ra. Thiang Thlarau le Pathian pennak cu zeiti hmanh in ṭhen khawh a si lo ti kha Baibal ca cawnpiaknak a si. Okay, fiang ka lo mei? Pakhatnak le pahnihnak nan cinken lai ma? Fawite ka lo mei? Pakhatnak kha zei ka ti? Si Pathian pennak cu ho nih dah thok, ho nih dah umter? Pathian nih umter. Pahnihnak cu Thiang Thlarau thawngin Pathian pennak cu rak um ti kha si. Okay, pathumnak cu Pathian pennak cu Jesuh pennak a si ve ti khi si. Mirang holh in an chimmi cu The kingdom of God is also Jesus kingdom. A pakhatnak ahcun Pathian pennak cu Pa Pathian nih umter ti kha ka chimmi kha si. A pahnihnak ahcun Thiang Thlarau thawngin Pathian pennak hi a ra. Pathian pennak kan ti lengmang mi hi pathumnak a chim ka duhmi cu Jesuh Khrih pennak bak kha a si. Jesuh Khrih pennak. Phundang kan chim a si ahcun pennak timi cu an chim lengmang cang kha uk na nunnak i bawi kha si kha si. Pathian pennak chungah kan um cang kan ti a si ahcun ahodah kan bawi si, ahodah kan uktu si? Jesuh Khrih kha a si. Jesuh Khrih kha a si. Na nunnak ah Jesuh Khrih hi a bawi maw? Na nunnak ah Jesuh Khrih nih an uk maw uk lo ti kha rak i check zungzal. Atu caan zong ah hin rak i check ti kha van in nawl, van in sawm kan duhmi hna a si. Bawipa min in a rami siangpahrang cu Pathian nih thluachuah pe ko seh tiah tiah an ti. Bawipa min a rak rami cu Jesuh Khrih kha a si. Hika zawn ah khin siangpahrang ti kha hman. Hi Jesuh Khrih kha kingdom, king, siangpahrang sinak kha an ngeihtermi kha a si. Hi phundang kan chim a si ahcun pennak kan ti lengmang mi Pathian pennak kan ti lengmang mi cu Jesuh Khrih pennak bak kha a si ti kha hika zawn Luke nih a kan cawnpiakmi kha a si ti kha rak chim ka duhmi kha a si. Cun Saul cu A ṭhumh hnuah David kha siangpahrang ah a serpiak hna. Ka thinlung bantuk a keng i ka duhnak vialte a tuahtu ding Jesse fapa David ka hmuh cang tiah a ti. Hi mi pa tefa chung khan Pathian nih a biakamnak bantuk tein Israel mi hna caah khan Israel mi hna caah khamhtu Jesuh kha a chuahter cang tiah a ti. Hi Pathian pennak cu zei kan ti lai biakam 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 hlun i biakam kha a si i mah kha Jesuh Khrih ah a tling. I Jesuh Khrih a tlin tikah khan Jesuh pennak kan tinak kha a si. I biakam chung i promise a si cangmi kha biakam thar a tling. Jesuh Khrih hmang in a tling. Mah caah khan Jesuh pennak tiah khan kan ti khawh ti kha van langhter ka duhmi kha a si. Pathian pennak cu mithmuh in a ra, a ra lai lo. Hika hi zoh u, asiloah khika khi zoh u an ti tawn. An, uh, an ti fawn lai lo. Zeicahtiah cun Pathian pennak cu nanmah lakah um ko ee tiah a ti. Pathian pennak cu nanmah lakah um ko tiah a ti. I atu zong ah hin kan lak ah hin Pathian pennak khi um ko. Khika khin khika khin ti kha uh, ti awk kha a si lo. I nangmah lak ah hin um ko, nangmah chung ah hin luh a duh ko, nangmah nih na cohlan le cohlan lo khi a si. Na, na cohlang duh lai maw cohlang lo timi kha a biapi tukmi biahalnak kha a si. Ngakchia tete kha ka sinah ra ko hna seh. Thlauh hna hlah u, zeicahtiah Pathian pennak cu hi bantuk hna ca hin pe a si cu ee, tiah a ti. Hi Jesuh Khrih nih a chimmi a si. Pathian pennak cu hi bantuk hna ca hin pe a si cu ti. Jesuh Khrih nih khan Pathian pennak kan timi kha amah nih a ngeih caah khan mipi kha hi ti khin a cawnpiakmi hna khi a si. Israel nan theih ding i tlawmte ngakchia tete kong van chim ka duhmi cu Israel mi hna nunnak ah khin ngakchia tete khi zei ka ti lai cawnpiaktu hna cawnpiaktu khi Israel mi nih cun rabbi an ti hna i mu rabbi hna pawl nih an cung i thlacam piak i zei thluachuah pek khi an phunglam i an tradition i um bakmi kha a si. I atu ni tiang zong ah hin nu le pa le le cawnpiaktu hna nih khin an fale khi thluachuahnak an pek zungzal hna. I atu vawlei cung i Nobel Prize tambik a ngahmi cu Israel mi an si. I an fale ti thluachuah an pek lengmang mi hna khi mah ruang khin a si lai tiah Bible lei in vawlei a zohmi hna nih khan an timi khi a si. I na cu ruang cun na fale kha thluachuahnak na pek lengmang sinah cun an fim deuh ko lai. Ka chim duhmi cu mi tampi nih khan zei ka ti lai nu le pa nih khan an fale tete kha Jesuh Khrih kha zei ka ti lai rabbi in an hmuh tikah an fale kha Jesuh Khrih thluachuah pe hna seh ti khan duh. I mi cucu an an duh i an rak an va kal i Jesuh Khrih nih thluachuah pek dingin an an va thlah hna tikah khan a zultu hna nih khan hna hna an hnok sual lai ti khan an phan ca khan an rak ṭhawl ṭhawl khan rak timh hna. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a timi cu thlauh hna hlah u hi bantuk hna hi bantuk hna hi bantuk hna Pathian pennak cu hi bantuk hna caah hin pei si cu ee tiah khan a zultu hna le midang dang kha rak timi hna kha a si. I ngakchia bantukin na um, ngakchia bantukin na ruahnak kha a si ah khan cun Pathian pennak a ngeimi khin a si. Pathian pennak ka ngei na ti ngakchia bantukin na um lo, ziar na ngeih si lo mei, hnahchuahnak na ngeih si lo mei, i khi mi na rem lo ah khan cun Pathian pennak ah na um rih lo zong kha a si kho men cu. I Pathian pennak chungah cun ngakchia bantukin ziar zong ngeih ti lo, hnahchuahnak zong ngeih ti lo, mi rem lonak zong ngeih ti lo kha kan nunnak ah khan a um awk kha a si ti kha hika zawn Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kha a si. Sihmanhsehlaw Philip chimmi thawngṭha Pathian pennak kong le Jesuh Khrih min kong kha an zumh tikah nu he pa he tipilnak an ing ee ti a ti. Luk nih lamkaltu a ṭial tikah hin Pathian pennak kong a ṭial tikah hin Jesuh Khrih he khan a fonh chih lengmang. Pathian pennak kong le Jesuh Khrih min kong kha a ti. Mah ruangah cun Pathian pennak kan ti lengmangmi cu Jesuh Khrih pennak a si ti kha Luk nih a kan cawnpiakmi a si ti kha a pathumnak i rak chim ka duhmi cu a si. Zinglei in zanlei tiang Pathian pennak kong kha a chimh hna i a fianter hna. Jesuh kong kha an lung a pem khawh nakhnga Moses phungbia chungin profet hna le profet hna ṭialmi chungin bia kha a lak hna tiah Luk nih lamkaltu a ṭial. Pathian pennak le Jesuh Khrih kha a fonh ṭhiamṭhiam, a fonh zungzal, a fonh zungzal. Pathian pennak kong kha a chimh hna i a fianter hna. Jesuh Khrih kong kha tiah a van ti ṭhan. Phundang kan chim si ahcun Pathian pennak kan ti lengmangmi Pathian pennak kong kan ti ahcun Jesuh Khrih kong kha a si. Jesuh Khrih kong kan ti ahcun Pathian pennak kong kha a si. Jesuh Khrih thawngṭha kan ti ahcun Pathian pennak thawngṭha kha a si. Pathian pennak thawngṭha kan si, tiah kan ti si ahcun Jesuh Khrih thawngṭha kha a si. Mah kha Pathian pennak le Jesuh Khrih kha zeitik hmanh ah ṭhen awk ṭha lo ti kha a pathumnak i nan rak theih ding i ka duhmi cu a si. Pathian pennak kong kha a chimh hna i Bawipa Jesuh Khrih kong kha a cawnpiak hna tiah a tang deuh ah khan kan van hmuh ṭhanmi kha a si. Hi hika zawn ah Luke nih a kan cawnpiakmi cu Pathian pennak le Jesuh Khrih pennak cu aa khatmi an si ti kha hika zawn i Pathian bia in cawn cawnnak ka van chimmi cu a si. Hika zawn ah hin Jesuh pennak Pathian pennak Jesuh pennak cu Pathian pennak a si ti kha a pathumnak i kan rak chimhmi hna cu si. Okay, pakhat in pathum tiang khan nan fiang cang ko lo mei? Pakhat in pathum tiang nan chim kho ta lai ma? Pakhatnak kha zei? Nan philh lo ding ah ka duh. Si, Pathian pennak cu Pathian nih a umter, a tuahmi a si. Pahnihnak tah? Si. Thiang Thlarau le Pathian pennak cu ṭhen khawh a si lo. Phundang in Thiang Thlarau thawngin Pathian pennak cu a cangmi a si, um vemi a si. Pathumnak tah? Amen. Pathumnak zong Pathian pennak cu Jesuh pennak a si. Hika zawn hi tawi tein van chim ka duhmi cu hla kha si. Kan sa lai ma ka tiah ka ruah na te khan hika zawn ah music van tum kha a har i kan sa duh lai lo. Sihmanhsehlaw van lak ta ka duhmi cu ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca Pathian sunparnak keimah ka tep cang khamhnak rocotu Pathian cawkmi a thisen sung bik na ka ṭawl cang e tiah hlaphuahtu thiam nih a phuahmi kha a si. I a phuahtu pa hi caan um ko ca hin tawi tein van chim ka duh i a phuahtu pa nih a phuahtu pa hi ah sorry se a min ka philh i vei lo ah Scotland si rua te ka ruah i mah i rak ummi kha a si i a rak ummi kha si England ah si rua te ka ruah mah khan sianginn a rak kai i a kai hlan ah khan nungak a ngei. Hika zawn i velo le velo bantuk kha mu Sangchin le nungak a rak ngei. Nungak a ngei i sianginn a kai i sianginn a kai tikah khan a tlun tikah khan ka tlung lai i ka nupi he ka nungak he kan i um lai ti kha plan vialte khan rak suai dih. Plan vialte khan rak suai dih. I sianginn a kai lio khan zei ka ti lai, a nupi kha ngai tuk lai, a nupi si rih lo, a nungak kha ngai tuk lai cu mu, a nungak kha ngai tuk lai. Sihmanhsehlaw a sianginn kainak in a tlun tikah khan a nupi he thaizing bantuk kan i um cang lai tiah an ti bak ah khan annih a nupi ding a simi kha rang aa cit i hlei bantuk tiva hme te hlei bantuk ah khan rang in khan a tla i accident khan tong i cuticun a nungak thaizing bantuk ding a ṭhit dingmi nungak bak nih khan a rak thih tak. I a ngaihchia tuk, a ngaihchia tuk. A ruang cu a duh tukmi nu si. Zungzal ca nupi ding i a rak thim vemi kha si cu. E mah tikah a thih tikah a ngaihchia tuk. E mana bia minung nunnak hi zeitluk in dah sunlawi ti a si ahcun hika zawn ah sia ceu hi a fa ngei. A fa nih khin a fa thih tak maw na duh deuh vawlei cungpi chawva ti seh law sia ceu zeitindah na ka leh hnga? Fa na fa nih khin in thih tak maw na na thim deuh lai in thih tak seh law vawlei cung chawva vialte hi kan in pek dih lai, vawlei cung vialte uktu siangpahrang na si lai ti seh law na duh lai ma? Duh lai lo si lo mei. A fa kha vawlei cung thilri vialte nak an sunglawi deuh. I mah pa ca zong ah khan a nupi ding simi kha vawlei cung thilri vialte nak in a sunglawi deuh ve cu. I a thih tak tik khan a ngaihchia tuk. A ngaihchia tuk caah khan US lei ah si rua te ka ruah i khual a tlawng. Zei ka ti lai, a ram khan a chuah tak i US lei ah aa ṭhial. US lei ah aa ṭhial i mah cun US lei ah khan saya zong a ṭuan pah, Pathian rian zong a ṭuan pah. Cuticun zei kan ti lai, nungak kha a hmuh ṭhan, nungak kha a hmuh ṭhan. I nungak kha a hmuh ṭhan i a duh tuk, an i daw tuk. Kan i van um lai a ti bak ah khan mah nu nih cun a thih tak hoi ṭhan, hei ruat hmanh u. A voi khatnak thih tak cang, a voi hnihnak thih tak ṭhan. Laimi cheukhat cu sila an i that cang hnga ti. Sihmanhsehlaw aa that lo nih cu a ngaihchia tuk, a ngaihchia tuk lio ah hi hla hi a rak ṭialmi kha a si. Hi a timi cu ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca tiah a rak ti. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca. Mah lio ah hin a ngaihchiat tuk lio bak ah khan a nu kha a rak zaw tuk i a nu sinin cakuat a rak ngahmi cu na nu a thi deng a zaw tuk ti kha rak si hoi cu hei ruat hmanh u. Mah tluk bak in cun zei kan ti lai, harsatnak, ngaihchiatnak, lungretheihnak tangah a rak ummi si. Mah lio bak ahcun hi Pathian hla hi Jesuh ka hawi ṭha bik timi hi a rak ṭial khawh. I mah tluk harnak ton lio cun mah bantuk Pathian dawtnak cu nan ruat kho hnga ma? Pathian hmanh nan hlawt men lai cu, mi tampi nih cun an hlawt men lai cu. Sihmanhsehlaw cu lio ahcun ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca tiah a ti. Cucu a ti khawhnak cu a nunnak ah khan Jesuh kha zei a uktu a bawi a phundang kan chim si cun Pathian pennak kha a ngeih cang caah a si. Pathian pennak a ngei cangmi hna cu lawmh caan zongah zei bantuk tunai pa bantukin harnak a tongmi hna ton caan zongah khan zei ka ti lai, hnangamnak kha Jesuh Khrih kha hawi ṭha khan an i chiah zungzal. I zei bantuk harnak na ton zongah Pathian pennak na ngeih cang a si ahcun na nunnak ah khan lawmhnak um zungzal ko lai. Jesuh Khrih kha ka hawi ṭha bik tiah na ti, zung, na ti khawh zungzal ko lai. Mah kha hi pa nih a ti rihmi cu cross khi mah hi ka tuanbia le hla a si chun ni tlak in khambawi thangṭhat hi mah hi ka tuanbia le hla a si chun ni tlak in khambawi thangṭhat hi a ti. I chun ni tlak in khambawi thangṭhat hi nan thangṭhat kho hnga ma? Thangṭhat kho lai lo te. Sihmanhsehlaw chun ni tlak in khambawi thangṭhat timi cu a zungzal in i lawm a zungzal in thlacam u ti kha si ko cu. Kan sin tawk tein Pathian kan theih caan ah thla cam i mah cucun harnak kan in zongah a dangdang vialte kha kan si khawh tawk kha tuah i a tangmi kha Pathian i rinh, Pathian i bochan i rinh khi a si. I nangmah sinak in i zuam len khi a si tawn lo. Peter zong kha voikhat cu thong a tla, thong a tlak tikah khan zeitin dah um ti si ahcun thonginn chungah khan ei ti aa hngelh ti ko cu. Thaizing bantuk ah thah ding si. Thaizing bantuk i thah ding bak khan ei ti aa hngelh ti. Thaizing bantuk i thah ding si selaw nan i hngelh kho hnga ma? Mah kha zei ruang dah aa hngelh khawh ti ahcun a lung a nunnak ah khan Pathian pennak ngeih ca si cu. Lawmhnak atu i tuanbia ka chimmi pa bantukin khan a nunnak hnangamnak ngeih ca si cu. Phundang kan chim cu a zungzal in aa lawmh ca si cu. Mah kha a zungzal in i lawmh, a zungzal in chun nitlak i thangṭhat timi kha mah kha a chim duhmi a si. Kan si khawh tawk kan tuah tu khawh tawk kha tuah i a tangmi vialte cu Pathian rinh kha a si. Mah kha kha rak chim ta ka duhmi kha a si. Asia cun palinak kan kal lai. Palinak hi a za tein palinak hi a hme tam tuk i a hme kha a za tein dih khawh kan i zuam lai i section 1 ah. Hi palinak i chim ka duhmi cu Pathian pennak a langhtertu thil hna ti kha a si. Certain characteristic of the kingdom of God ti kha si maw Mirang holh in cun Mirang holh zong he caan caan cun rel har pah ko he. Hi Pathian pennak kha Pathian pennak a langhtertu thil hna ti kha pathumnak i rak chim palinak i rak chim ka duhmi kha si. I a hme tete kha tampi in ka rak ṭial lai i. I a pakhatnak a palinak a tang i a pakhatnak chim ka duh bikmi cu vawlei siangpahrang pennak kha ai lo lo timi kha a si. Pathian pennak kan ti lengmang mi cu atu vawlei pennak he hin vawlei uknak, vawlei kingdom he hin aa lo lo ti kha a palinak a tang bik i ka rak chim ka duhmi kha a si. I Pathian pennak cu a kingdom of service si. Cucu Pathian bia cawnpiaknak si. A kingdom of service timi cu midang ca i rian va ṭuan, midang ca i rian va ṭuan, midang va bawmh, midang ca i rian ṭuan khi si. Sihmanhsehlaw vawlei pen vawlei pennak ahcun midang kha va uk i midang kha va va control i zei ka ti lai duh paoh in va tuah duh paoh in va hrem kha a si. Sihmanhsehlaw Pathian pennak kan timi Jesuh pennak kan timi ahcun kanmah nih midang ca i va ṭuan, kanmah nih midang caah thil va tuah, mi va bawmh, mi mi va bawmh, mi tangka va pek si lai ma silole mi sinah thawngṭha va chim, a phunphun in midang ca i rianṭuan kha a si. Curuangah cun vawlei siangpahrang pennak le Pathian pennak aa khat lo ti kha pakhatnak bik i rak chim ka duhmi cu a si. Bible ca Pathian bia na timi cu ka khi a fiang deuh lo i Gentile mi siangpahrang hna nih cun an michia kha a lal in an lal hnawh hna i nawl a ngeitu hna kha ramca thil ṭha tuahtu ah an si tawn ee ti a ti. I a ziachiami hna kha zeitindah an tuah hna? A lal in an lal hnawh hna. A lal in an lal hnawh hna ee tiah a ti. I Gentile timi cu kan chim cang kha. Gentile siangpahrang timi cu khi vawlei cung i siangpahrang vialte khan si ko mu. I Judah mi nih Judah mi si lomi vialte kha. Phundang in chim si ahcun vawlei i siangpahrang vialte hna cu michia paoh kha zeitin an tuah hna, dan an tat hna, thong an thlak hna, a phunphun in an hrem hna, an tuah hna si lo mei? I kha bantuk kha vancung pennak ahcun a si lo ti kha hika zawn Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kha a si. Sihmanhsehlaw nannih cu hitihin nan si awk a si lo ee tiah a ti. Vawlei siangpahrang uk hna uktu hna bantukin khan nannih cu nan um awk a si lo ee tiah a ti. Nan lak i a ngan bik kha a ngakchia bik bantuk a si awk a si i hruaitu a simi kha sal bantukin a si awk a si ee tiah a ti. Pathian pennak kan timi ahcun hruaitu kha sal bantukin um awk kha a si. Keimah cu pastor ka si, keimah cu hruaitu ka si, keimah cu hi conference ah hin leader ka si ti phun in ka duh paoh in kan tuah hna ahcun zei? Mah kha keimah kha Pathian pennak chung a ummi kha ka si ti hnga lo. Pathian pennak chung a ummi ti ahcun Khrihfabu zongah hruaitu hna kha sal bantukin khan an um awk kha a si. Pastor hna kha sal bantukin an um awk kha a si. I kannih vialte zong kha vawlei cungpi ah hin mi ca khan midang ca khan sal bantukin kan um awk kha a si. Pathian pennak ahcun Pathian pennak kan timi cu a kingdom of service ti kha a si. I kan mi kanmah kha zei ti lai khi ka ṭhawng Farasi pawl bantukin ka fim bik ka thiam bik ka ṭhawng bik ti bantuk lungput kha na ngeih a si ahcun Pathian pennak an um kho lai lo. Sihmanhsehlaw sal bantukin zei ka ti lai na um a si ahcun vancung pennak cu na ta a si ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kha a si. Hi Jesuh Khrih nih a chimmi hna cu ahodah a ahodah a ngan deuh rawl ei awkah a ṭhumi kha maw rawl a petu kha dah chim hau loin a ṭhumi kha a ngan deuh. Sihmanhsehlaw kei cu nan lakah rawl petu bantukin ka um ee tiah a ti. Vawlei min hmuhnak ahcun a ngan deuhmi cu khi rawl einak cabuai khi um sehlaw mah khan rawl einak i a ṭhumi kha a ngan deuh hnga a petu kha minung hmuhnak ahcun a ṭhumi kha ngan deuh si lo mei a ruang cu annih cu ṭhut i ei si cu a petu cu rian a ṭuantu kha si cu sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun a zultu hna kha timi cu kei cu nan lak i rawl pe rawl petu bantukin ka um ee tiah a ti phundang chim si cun keimah nih dawhaw zei ka ti lai khi a tang a dornak kha keimah nih dawhaw kan ṭuanpiak hna cu nan khi nan lakah a hme bik bantukin dawhaw ka um cu ti khi a si. I phundang kan chim si ahcun Pathian pennak cu zei kan ti lai a kingdom of service midang caah rian va ṭuan tang i dornak lungnemnak ti bantuk vialte kha Pathian pennak i zei ka ti lai a langhtertu thil khan si. I na nunnak i zei ka ti lai khi zei ka ti lai bawi bantukin na duh paoh in na um mi zong na rem lo na nek zei ka ti lai hnahchuahnak zong na ngeih ti bantuk ah khan cun Pathian pennak a langhtertu thil kha na nunnak ah um a lang lo tinak kha si. Sihmanhsehlaw sal bantukin Jesuh bantukin Paul te hna bantukin zei ka ti lai tangdor tein na um i mi mi ca zongah rian na ṭuan i mi zong kha na dawt hna i mi cung zongah rem mi aho paoh kha zei ka ti lai na rem dih hna a si ahcun Pathian pennak kha na nunnak ah a lang tinak khi a si. A lang a langhtertu thil kong kan cawng cu mu tu cu i mah ruangah cun na nunnak kha rak check ve hmanh khi remlonak te hna na ngeih i hnahchuahnak phunphun kha na ngeih a si ah khan cun na nunnak ah Pathian pennak um lo ca si lai cu na nunnak ah Pathian pennak um si ahcun a leng ah khan a lang lai cu si lo mei a leng ah khan a lang lai hi maka zawn i van van nolh ṭhan ka duhmi cu Jesuh Khrih nih cu Satan kal cathiang nih pei Bawipa na Pathian kha na biak lai i amah lawnglawng na rianh lai a ti kha tiah a ti ti Pathian min thangṭhat um ko seh. Satan nih khan Jesuh Khrih kha zeitindah ti tiah cun vawlei pi vialte kha hmuhter i hi vialte hi ka hmai kha voikhat te kun law hi vialte hi kan pek lai e tiah Satan nih Jesuh Khrih kha a ti. Phundang chim ahcun vawlei pennak pi kha keimah nih kan pek lai, vawlei khan uk dih lai tiah Jesuh Khrih nih Satan nih khan Jesuh Khrih kha a tukforh a tukforh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a timi cu Satan kal Cathiang nih pei Bawipa na Pathian kha na biak lai i amah lawnglawng a rian na ṭuanpiak lai tiah a ti cu tiah Satan nih khan Jesuh Khrih nih khan Satan kha a ti. I phundang chim a si ahcun Pathian pennak kan timi ahcun zei kan ti lai vawlei mi vawlei thilri vialte rumnak vialte le zeizong vialte kha zei ka ti lai maka kha a biapi bik ah chiah kha si lo. I amah pennak amah Jesuh Khrih tu kha nunnak ah biapi bik i chiah kha si. Hi vawlei nunnak i vawlei thilri le rumnak le dangdang in na buai tuk a si ahcun Pathian pennak khan na chungah luh a har tuk lai. Pathian pennak Jesuh Khrih nih luh a duh len zong ah khan a lut kho lai lo. Sihmanhsehlaw na a tang na dor i tangdor bu tein Pathian khan a kawl a si ahcun atu ni conference atu caan conference chung zong hin Pathian pennak hin na chungah a lut hrimhrim lai ti khi Pathian bia cawnpiaknak cu a si. Cun hi Pathian pennak a langhtertu thil a dang pakhat cu Pathian pennak cu ai thupmi biathli hngalh awk a har ngaingaimi a si ti khi Baibal ca cawnpiaknak a si. Phundang in chim si cun Pathian pennak cu mysterious a si mu. Pathian bia na timi cu nannih cu Pathian pennak biathli hngalh khawhnak kha pek nan si cang. Sihmanhsehlaw midang midang cu tahchunhnak in pek an si. Cucaah an zoh ko nain an hmu an hmu thiam lo i an ngaih ko nain an hngal an hngal fiang lo ee tiah a ti. Pathian pennak biathli a ti. Biathli timi cu zei ka ti lai mysterious khi a si. Hi biakam hlun ahcun maka kha rak thuh a si. Sihmanhsehlaw biakam thar ahcun on khi a si cang. Hi biakam thar zong a za tein khan zei ka ti lai on kha a si ve rih hlei lo. A za tein Pathian pennak cu kei cu ka ngeih dih cang i Pathian pennak bak a za tein ka ngeih dih cang i ka a hngalh zong ka hngalh dih ti kha a ngah lomi kha si. A ruang cu tuan deuh ka chim cang bantukin khan Pathian pennak kan timi cu atu kan ngeih khawh sihmanhsehlaw a dih umnak taktak in cun vancung ah khin Pathian nih bia ceih dih hnu i vancung taktak ah khin a dih umnak in kan theih te lai ti khi Pathian bia cawnpiaknak si. Phundang kan chim si ahcun Pathian pennak kan timi ahcun rawlṭam, tihal, sifah um ti lai lo cu vancung te tikah khin cun atu vawlei cung kan um chung ahcun um rih cu mah khakha. Hi mah ca khan phundang kan chim si ahcun Pathian pennak hi atu hin kan ngeih khawh sihmanhsehlaw a dih umnak in cun kan ngeih kho rih lo ti kha Bible cawnpiak ning a si ti kha hika zawn ah hin van chim ka duhmi kha a si. Cun a si a pathumnak Pathian pennak a langhtertu thil a pathumnak cu Pathian pennak a ngeimi vialte cu upatnak pek an si ti kha a si. Hi Pathian pennak na ngeih a si ahcun upatnak kha automatic in na co colh. Pathian pennak a ngeimi vialte cu upatnak pek an si. Na pawngka kha upatnak pek na si cang Pathian pennak ngeimi na si ti khan van ti tawn hna. Vawlei cung i Jesuh Khrih nih a chimmi cu vawlei cung i minung vialte lak ah hin taksa sinak in a ngan bikmi cu Johan a si ee tiah a ti. Johan maw tipil petu Johan kha. Hi prophet vialte lak zongah siseh a ngan bikmi cu tipil petu Johan kha si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a timi cu Pathian pennak chung i a hme bik hmanh kha amah amah timi cu Johan kha mu Johan nakin a ngan deuh ee tiah a ti. Hi vawlei cung i taksa sinak i a ngan bik nakin khan Pathian pennak a ngeimi cu a ngan deuhmi nan si tiah Jesuh Khrih nih a kan ti. Phundang in chim phundang kan chim si ahcun upatnak kha Jesuh Khrih nih a kan pek. Hi mah caah cun Pathian pennak na ngeih si ahcun Johan nakin na ngan deuh. Johan nakin na ngan deuh. Johan cu prophet vialte lak i a ngan bik si cu. Prophet vialte lak i a ngan bik nak zong in khan na ngan deuh. Hi a sunglawi tukmi kha vawlei thilri hmanh na cawk lomi kha na ngei cang ti kha hika zawn i Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kha si. Pathian pennak na ngeih si ahcun upatnak pek na si colh. Midang nih an in upat len lo zongah khan a poi lo. Jesuh Khrih nih an upat ko. Pathian nih an upat ko. Pathian nih khan zei ka ti lai khi a ngan tuk in khan an hmuh cang. A fa bak khan a si cang cu a fa bak khan a si cang. E Pathian nih upatnak an pek ti kha. Sihmanhsehlaw Pathian nak Pathian pennak na ngeih lo si ahcun zei tluk na ngan i ka rum rua ka seihchiah ngai rua ka dawh ngai ko rua na ti zongah khan mirum pa bantuk khan hell na tla te ko lai cu. Si lo mei mirum pa bantuk khan hell na tla te ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian pennak na ngeih a si ahcun zeitluk sifak te zeitluk santlai lo te na si zongah Pathian nih upatnak an pek upatnak pekmi na si Johan nakin na ngan deuh ti kha Pathian pennak a langhtertu thil a pathumnak i rak chim ka duhmi cu a si. A palinak a palinak cu Pathian pennak cu mi vialte Pathian pennak cu mi vialte caah a si. Pathian pennak cu universal mu. Hi vawlei pennak cu tuan deuh kan chim cang kha Norway pennak cu ho mi caah Norway mi caah si lo mei. US pennak cu US mi caah Kawlram pennak cu Kawlram mi, pen, Kawlram mi vialte caah. Asinain Pathian pennak kan timi cu Laimi pennak lawng si lo. Laimi lawnglawng kha Pathian pennak kan um lai ti a ngah lo. Norway pawl nih kanmah lawng Pathian pennak kan um lai ti a ngah lo. Pathian pennak cu vawleicung miphun vialte universal vawleicung miphun vialte caah a si ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kha a si. Mah ruangah cun kan lungput ah hin zeitin ah Laimi lawng ka ṭanh zungzal lai ah kei cu Laimi ah tiah kha bantuk lungput kha Laimi cu harnak cun kan ṭanh ve lai hen ta kan kan thisa pe si cu sihmanhsehlaw kan lungput ah khan universal ti vawleicung pi kha kan lungthin kan ruahnak kan um seh ti kha a biapi tukmi kha a si. Pathian bia nih timi cu nichuah nitlak chaklei thlanglei in an ra lai i Pathian pennak chungah an, an ṭhu lai e tiah a ti. Nichuah nitlak chaklei thlanglei timi cu khi vawlei kili vawlei kili kha vawlei kili kha a chim duhmi kha a si. Vawlei zapi in khan an rak ra lai i Pathian pennak chungah cun an ṭhu lai e tiah a ti. Hi cu cu nih a langhtermi cu Pathian pennak cu universal miphun kip miphun zapi ca khan a si. Laimi ca lawng zong a si lo, Norway pa ca zong a si lo, khi zapi ca khan a si ti kha hika zawn ah khan a langhtermi kha a si. Cun zohhmanh ni hmanung mi hmanung zong kha mi hmasa an cang lai i a cang dingmi le mi hmasa zong kha mi hmanung ah a cang dingmi an um ee tiah a ti. Khakha cu Pathian pennak cu khi hlan lio mi vialte hna ca zong khan si hmailei atu i chuak thluahmah ding mi ca zong khan a si. Phundang in kan chim a si ahcun Pathian pennak timi cu zei ka ti lai atu kanmah chan ca lawng khan a si lo. A luan ciami Jesuh Khrih a chuah kan atu tiang i kum thong hnih ca chung vialte minung tampi ca khan a si cang i kanmah ca zong a si hmailei minung vialte ca zong khan a si rih lai. Hi Pathian pennak cu mi vialte minung a simi paohpaoh mi vialte ca khan a si. Sihmanhsehlaw cucu Pathian pennak cu a cohlangmi a nunnak i aa ngeihmi ca lawng khan a si ve ti kha mi vialte kan ti tikah khan minung a simi paohpaoh kha vancung ah kan kai lai tinak si lo cu. Sihmanhsehlaw a ngeimi lawnglawng Pathian pennak a ngeimi lawnglawng natin Pathian pennak a ngeimi cu Laimi lawng kan si hoi lo vawleicung zapi kha kan si ṭhiamṭhiam ti kha Pathian pennak nih a kan cawnpiakmi kha a si. Ka dih deng mu ka zawn section 1 kha. I a panganak ahcun Pathian pennak cu Khrihfa mi hna caah ruahchannak le thazaang peknak a hrampi a si ti. Hope and encouragement mu Pathian pennak cu zei ka ti lai ruahchannak le thazaang peknak i a hrampi a si tiah a ti. Zeitluk hmanh in sifak law tuan deuh ka chim cang kha tahchunhnak ka lak cangmi zong siseh ma cun ho paoh Khrihfa vialte hna khi e zultu hoi hna kha cu an ingtuar bak cu mu Paul hoi hna khi zoh law nunnak khi lawmhnak caan in mah a tam deuh hnga ngaihchiat caan dah tam deuh hnga thong a tlak caan hmanh a tam deuh cu mu thong in chung zongah cauk ṭha ṭha ṭial ko cu mu atu kan rel kan rel min Philippi te hna mu Khrih chungah cun i lawm zungzal ko ti te hna khi thonginn chung bak a ṭial cu. Ka chim duhmi cu Pathian pennak a ngei cangmi cu zei bantuk harnak vialte zong ah khan zei ka ti lai an i lawm zungzal ṭhiamṭhiam ko. I mah tikah khan zei ka ti lai Pathian pennak kan ngeihnak nih khan hope ruahchannak kha kan pek. Cun thazaang thazaang zong kha kan pek. Pathian pennak nih khan maw hope le ruahchannak kha zeitik hmanh ah midang cu Pathian pennak ngei lomi hna cu zei ka ti lai a caan caan cu an ngaihchia men lai cu an ṭap men lai cu khi zei ka ti lai a hri oi hna an i awk men ko lai cu anmah le anmah hoi hna an i that ko men lai sihmanhsehlaw Pathian pennak na ngeih cang a si ahcun na nunnak khan zei ka ti lai ruahchannak khan na ngei zungzal lai cucu ruahchannak na ngeihmi nih khan na nunnak kha an sersiam lai i hope khi a ngaingai ti ahcun Pathian pennak ngei lomi nih cun an ngei kho lo cu. Hi Pathian pennak a ngeimi lawnglawng nih hope timi ruahchannak timi zong khin ngeih khawh ti kha Bible ca nih a kan cawnpiakmi si. Kannih cu harsatnak tampi tuar buin Pathian pennak chungah kan luh awk a si tiah zultu nunnak kha an ṭhawnter hna i zumhnak chung i hmunh awkah tha an pek hna e tiah Luke nih a ṭial. Hika zawn ah hin Paul nih a chimmi kha a si. Kannih cu zeiti harsatnak tampi tuar buin Pathian pennak chungah khan zultu dang hna kha zeidah an tuah hna? Thazaang an pek hna i an nunnak kha an ṭhawnter hna e tiah a ti. I kannih Pathian pennak a ngei cangmi zong nih khan kan hawile an ngaihchiat caan ah maw, an har caan ah maw thazaang va pek kha kan rian a si ti zong kha zeitik hmanh ah nan philh lo dingmi kha a si. I Pathian pennak chungah cun Pathian pennak kan um tikah hin Pathian pennak chungah kan um cang kan ti tikah hin harsatnak ka tong ti lai lo kei cu Pathian pennak chungah ka um cang ti kha tuah ruah fawi te cu cucu Korin thaizing lei kan chim te lai The Kingdom of God in Paul mu Paul nih Pathian pennak zeitindah hmuh ti kha thaizing lei ka rak chim te lai i I Korin Khrihfabu zong nih an i palhmi cu zeidah si tiah tuni tawi tein van chim kan duhmi hna cu kannih cu Pathian pennak kan co cang kannih cu Jesuh Khrih nih a kan khamh cang mah caah cun kannih cu duh paoh in kan um cang lai harsatnak zong kan ing ti lai lo khi zei ka ti lai zei bantuk kan tuah paoh ah khan a ngah cang a ruang cu Jesuh Khrih nih pei a kan uk cang cu khi zei ka ti lai Pathian pennak timi vancung pennak i a si a cang te dingmi kha a zapi in pei kan nun chungah kan ngeih cang cu ti kha an ruah Sihmanhsehlaw mati khan a si lo tiah Paul nih a ti hna. Paul nih cun Pathian pennak a hmuh i Pathian pennak chungah cun harsatnak zong hi um ṭhiamṭhiam kho rih. A ruang cu vawlei chung kan vawlei cung a si caah maw? I mah caah khan zei ka ti lai? A dih umnak taktak in cun thih hnu zungzal nunnak hin a cang dingmi a si ti kha Paul nih le Luke nih Bible ca nih a kan cawnpiakmi si ti kha hika zawn ah van langhter ka duhmi kha a si. Nan nunnak caah zeidah kan ei lai tiin nan pum caah zeidah kan i hruk lai tiah lungrethei in um hlah u tiah hika zawn ah Pathian bia nih a kan ti. Cucaah cun Pathian pennak cu zei ka ti lai thilri menmen a holh sawhsawh men le khi rumnak sawhsawh men kha a si lo. Ti kha hika zawn ah hika zawn ah kan hmuhmi kha si. Pathian pennak chungah cun Pathian pennak ngei cangmi hna cu hope an ngei zungzal. Cucu hope an ngeihnak nih cun an nunnak kha ṭhawnnak a pek. An ngaihchiat ta zongah khan zeitin hnangamnak kha a ra ṭhan. Hi ma cucun thazaang kha David nih cun zeitindah ti tiah cun thazaang thar kha zeiti a ka pek tiah ti si lo mai. A har caan zong khan David nih cun thazaang thar a ka pek ti. Hi Pathian pennak a ngei lomi cu thazaang petu khan an ngei lai lo. Pathian pennak na ngeih cang si ahcun thazaang kha na na chung lei te khan thazaang petu khan na ngei zungzal lai. Mah khakha vawlei thilri hmanh nih zei vawlei pumpi hmanh nih a cawk khawh lomi hi inn ṭhapi hmanh nih a cawk khawh lomi a si ti kha Baibal ca cawnpiaknak si ti kha van langhter ka duhmi kha si. Kan a donghnak si cang lai. Me thaizing zingka thawngṭha tawi ah khan ka chim te dingmi kha si sau ka chim ti lai lo. Pathian pennak cu sifakmi hna, rawlṭammi, a ṭapmi, huatmi hna caah a si ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kha a si. Hika zawn ah hin sifakmi timi khi zei kan ti lai a chim duh taktakmi cu thlarau i sifah kha si mu vawlei taksa i sifah sawhsawh kha si lo cu. Farasi mi hna nih cun an thlarau ah khan a rum tuk Bible ca vialte zong kha zei an zah dih caah khan kan rum tuk kan thiam tuk nawlbia vialte zong an zulh dih caah khan kan fim tuk kan fel tuk cang tiah khan an i ruah. I kha bantuk pawl caah khan vancung pennak luh a har tuk. Sihmanhsehlaw sifak mi timi cu atu nai i Farasi mi hna i a lettelam kha si. Hi zei ka ti lai khi a nunnak ah zei ka ti lai a sifak tuk i amah te zong in ṭhatnak a tuah khawh lo caah Bawipa keimah cu ka sifak tuk ṭhatnak zeihmanh ka tuah kho lo a fim zong ka fim lo mah cucun zei ka ti lai a rum zong ka rum lo cun khi a Bible ca zong khi ti na theithiam ma porhlawtnak zeihmanh um lo in khan a sifakmi pawl kha bawi mah bantuk pawl nih khan Pathian kha an herh tikah khan hi kha bantuk pawl kha mi thluachuak nan si mi sifakmi hna caah cun mi sifakmi hna cu thluachuakmi nan si zeicahtiah Pathian pennak cu nan ta a si tiah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kha a si. I na rum khi zeitik ka fim tuk ka fel tuk Bible ca zong ka zah dih thawngṭha chim zong ka thiam tuk silole kei cu mi zong ka daw dih hna miphun thleidannak zong ka ngei lo ti bantuk i porhlawtnak na ngeih khan cun Pathian pennak khi na co kho lai lo. Sihmanhsehlaw sifak mi pa bantukin kei cu mi santlai lo te mi santlai lo ka si i mah ruangah cun Bawipa kan herh keimah tein ka tuah khawhmi um lo mah ruangah cun Bawipa kan herh keimah tein ka thiam khawh ka thiammi um lo mah ruangah cun Bawipa kan herh tiah a timi pawl kha kha bantuk mi hna caah khan Pathian pennak cu a si. Hi na nunnak ah khin zei ka ti lai porhlawtnak na ngeih chung paohpaoh cu vancung pennak hi na ca cun a har taktak. Farasi mi pawl zong porhlawtnak ruamkainak an ngeih caah hin vancung pennak cu an caah laka a si. Hi rawlṭammi zong cu ṭhiamṭhiam Bible ca bak kha tawiten kan chim a si ahcun zei kan ti lai Pathian bia bak kha a rawlṭammi Pathian bia maw vawlei rawlṭam sawsawh si loin Pathian bia bak ah Bawipa tiah a timi pawl kha thluachuakmi nan si zeicahtiah vancung pennak cu nanmah ta a si tiah Jesuh Khrih nih a timi hna kha a si. Hi cu ruangah cun Pathian zei ka ti lai na si a fah i na sifah kan ti tikah na lungthin na ruahnak vialte ah khan toidornak taktak khan na ngeih a si ahcun cun na rawl a ṭam na rawl a ṭam kan ti tikah Pathian bia na rawl a ṭam taktak a si ahcun vancung pennak cu na ta a si ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si ti kha hika zawn i kan van hmuhmi cu a si. Nannih sifakmi hna thluachuakmi nan si zeicahtiah Pathian pennak cu nanmah ta a si ti Pathian min thangṭhat um ko seh. Zeicahtiah mirum zeicahtiah mirum Pathian pennak chung i luhnak cun kalauk ka ong a fiang lo kalauk kalauk ṭhim ka awng chung luh hmanh kha a fawi deuh lai e tiah Jesuh Khrih nih a ti. I hika zawn i mirum mipa timi cu tuan deuh kan chimmi Farasi pawl bantuk khan si. Vawlei chawva i rumnak sawhsawh kha si lo maw? I vawlei chawva i rum tuk zong khi a cheu cu a si ve. Vawlei chawva rum tukmi cu zeitin an i porhlaw ve cu. Kan i cu bawmtu kan herh ti khan thei ti lo cu. I bawmtu ka herh ti na theih lo paoh si cu na caah hin zei ti lai Pathian pennak luh hi a har taktak. Kalauk ṭhimka timi cu kalauk cu a nganpi si mu ṭhimka cu hi tia te si cu mah chung i kalauk pi rawn a har tluk in khan kha bantukin Farasi mi pawl bantukin aa porhlawmi le khi ka rum rua tiah aa ruatmi pawl ca khan cun vancung pennak luh hi a har taktak ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cun a von nolh rihmi cu sihmanhsehlaw nannih a rum si ti lo nannih atu ah a rawl a ṭammi hna thluachuakmi nan si zeicahtiah nannih cu khimter nan si lai ee tiah a ti. I na rawl a ṭam Pathian bia maw Pathian kha tihal bantukin David nih Pathian cu Pathian bia cu zeiti tihal bantukin ka hal. Sakhi nih ti lo cu sakhi nih rial ti dai ngaih bantukin ka nunnak nih maw Bawipa kan ngai ti a si ko lo ma. Ka palh ma sazuk sazik sazuk sakhi le sazuk zong cu ka palh hoi e sazuk nih ti a si Bible ca ning ten maw. He mah bantukin ka nunnak nih kan ngai e tiah ti. Kha bantukin khan na ngaih ve a si ahcun Pathian bia kha Pathian kha kan Pathian pennak kha na duh taktak a si ahcun na nunnak ah Pathian bia kha ra ko lai. Sihmanhsehlaw zei ka ti lai kei cu ka fel tuk ko cheuhra cheukhat zong ka pe lengmang si lo mei mi harsatnak zong ka bawm lengmang na ti ah khan cun Farasi pawl bantukin khan Pathian pennak kha na nganh diam ko lai. E, cu ruangah cun tangdor bu tein khan nawlngaihnak he khan Pathian pennak cu luh a si ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kha a si. Cun a tang deuh khi rel a har ngaingai. Mi fapa ruangah mi nih mi fapa ruangah mi nih an in huat hna, an in ṭhawl hna, an in serhsat hna i an in thangchiat hna tikah thluachuakmi nan si tiah a ti. Thluachuakmi timi cu Pathian pennak a comi kha an si. Mi nih an in huat zongah, mi nih an in ṭhawl zongah, mi nih an in serhsat zongah, an in thangchiat zongah Pathian pennak na ngeih cang a si ahcun khi zeihmanh a poi ti lo. Khi zeihmanh a poi ti lo. Sihmanhsehlaw Pathian pennak na ngeih lo a si ahcun mi nih an in huat ahcun na thinhung ko lai. An in ṭhawl ahcun khi velh na tim ko lai. An in serhsat ahcun na zuang ve ko lai. An in thangchiat ahcun na leh ve ko hna lai. Sihmanhsehlaw Pathian pennak chung na um a si ahcun kha bantuk zong kha khaan khawhnak, in khawhnak kha na ngei lai ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kha si. Cu bantuk thluachuakmi Pathian pennak i a comi hna cu i lawm aw law nan i lawmhnak caah i hlawk len u. Zeicahtiah van i nan laksawng cu a ngan ko tiah Pathian nih a kan ti. Hi van i nan laksawng cu a ngan ko ee tiah Pathian nih a kan ti. Cu ruangah cun na pawng um ṭhumi kha Pathian pennak na co cang caah i lawm ko, i lawm zungzal tiah ti tuah hna u. Amen. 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 Ṭha tuk. E, a donghnak bik te ah hla hla in ka pakhat pakhatnak kha hla in ka dih lai i hika zawn hi Khrihfabu labu 340 kha si. Amah duhnak tuah thil nuam bikmi lunglawmhnak thlam cu keimah ka hmuh cang. Vanmi nih van khin an rung ṭum i dawtnak le velngeihnak an run pie tiah a ti. Amah duhnak tuah, amah duhnak zulh thil nuam bikmi ti. Pathian pennak na ngeih cang a si ahcun Jesuh duhnak tuah kha na duhnak ngan bik si ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian pennak na ngeih rih lo si ahcun vawlei thilri le vawlei rumnak le taksa nuamhnak kha na tuah zungzal ko lai. Silomei sualnak vialte kha na tuah zungzal ko lai. I atu i sualnak na tuah zungzal a si ahcun Pathian pennak hi na ngei rih lo si men lai cu. Pathian pennak hi na ngei rih lo si men lai. Sihmanhsehlaw Pathian pennak a ngei cangmi nih cun amah duhnak zulh thil nuam bikmi ti kha kan ti khawh cang. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Uh, maka he se tuan deuh i ka chim cangmi kha si ko. I Pathian pennak ngei cangmi nih cun zei ka ti lai khi chun ni tlak in Pathian thangṭhat a zungzal i lawmh a zungzal ah hnangamnak kha kan ngei cang ti kha Pathian bia nih kan cawnpiakmi si. Hi hi a panganak hi next session in pangan pahra tiang rang i pangan pahra tiang kha next session ah kan dih lai mu. Pakhat in pali tiang lawng kan dih kan dih rih. Pakhat pali tiang khan nan sin kan ma. A pakhatnak a zei ka ti? Okay, pahnihnak tah. Ha? Oh, Thiang Thlarau le Pathian pennak. Pathumnak tah. Jesuh pennak a si. Cun a palinak tah. A langhtertu thil hna, a langhtertu thil hna i pakhatnak. Ah, khi Moses khi ṭha taktak ani cu computer bak an note a ṭial. Mah bantuk bak khin note nan ṭial ve awk si cu. Saloma, a ṭial ma ṭial lomi ma ka chim sual. Ah, ṭial taktak cu mu dang oh. Eh, kha vial khan sari selaw, eh, minute zeizat dah kan i din lai? Pahra panga, pahra hleinga. Minute pahra kan i din lai i cun next session kha kan van peh ṭhan te lai mu. E thli va dawp ta u nan mitku hi.